ішіне тартылған емес, қамалған емес. А бірақ 319 адамды біз қамағанбыз, қылмышын қозғағанбыз, қинағанбыз. Мен айтайын деген үрматты ақиқатшы, қылмышын қозғау бойынша ГКМБ тарауынан бұл. Жөнекөй жаран емес, саясатшыларды қорқыту, үркіту, анан кейін чоң статья менен қозғап тұру, анан аяғында бір жарым жыл менен қой беру, жана башқа формалар қолданып келетті. Бұл адам құқығы. Анын ішінде біз парламенттегі білес бірнеше депутаттарға қылмыштар қозғалған. Аяғында башқа прокурор жооп беріп атабы ошол козголгон кылмыш боюнча. Мен ойлойм жооп берген жок. Мынакей акыркы эле тиги маселе. Кечеги эле бийликте турган ГКМБнын жетекчиси Сегизбаев Канат Исаевка, Бабановго кылмыш ишин козгоду. Азыр эмне болуп атат? Алар куугунтукта жүрдү. А ким жооп? Мен мына ушуну айтайын деп атам да. Тергөөчүлөрдүн жоопкерсиздигинен массалык башалмандык менен кылмыш иштер козголуп атат. 300 адам акталса да бир да тергөөчү жоопко тартылбайт. Урматтуу башкы прокурор, урматтуу өкмөт